Sábadu, loron 22 fulan Fevereiru semana kotuk, Komisaun Nasionál de Eleisoens, CNE, presta omenajen ikus ba matebian saudozu Carlito Martins, nu'udar membru komisáriu di'ak ida ne'ebé durante ne'e dedika nia an tomak ba CNE hodi hala'o servisu serví povu no nasaun. Vise-Prezidente Komisaun Nasionál de Eleisoens, CNE, Domingos Barreto, espresa sentimentu triste tanba lakon ema matenek ida ho kapasidade ne'ebé di'ak iha nasaun ne'e. Komisáriu Carlito, komisáriu ne'ebé mak nomeia husi governu, hodi reprezenta governu, mai hanesan komisáriu CNE ba mandatu 2021 to'o iha 2026 nian. Depois ami halo ba observa eleisaun iha Indonézia, iha Surabaya, iha fulan Novembru, ami fila mai, ami rua maka bá, depois ami fila mai, nia sente moras, i halo tratamentu, i infelizmente ohin nia tenke ser husik hela ita ona. Komisáriu Carlito, ema ida ne'ebé maka matenek, ema ida ne'ebé maka kreativu la halimar iha ninia intervensaun, edukasaun sívika ne'ebé mak ami halo iha territóriu laran tomak, ema ida ne'ebé maka hatudu duni nia kapasidade. Família matebian Francisco Miguel Martins hanesan maun boot hatete, saudozu hanesan ema ne'ebé obedese no respeitu ba família sira hotu. Memória nu'udar ba família, katak nia obedese la halimar ba maun-alin sira, ba inan-aman, ba família. Obedese tebes, respeita tebes ba ninia, ha'u ninia maun boot, nu'udar ninia maun, nu'udar mós nia aman. Respeita tebes mai ha'u. Kuandu la hetan ha'u, sempre telefone, buka. Ha'u mak la bá ninia uma, nia sempre telefone ha'u. Ha'u hanoin tebes maun. Ida-ne'e mak ninia hanoin ida-ne'e, i depois badinas tebes. Nia ativu, dinamizmu, hanesan matenek ne'e relativu. Tanba nia dinámiku, nia dinámika, nia ativa, aprende, hakarak aprende buat barak, entaun nia koñese mós iha koñesimentu buat barak. Moras nia infesaun pulmaun. Infesaun pulmaun, i depois médiku sira halo teste ba ninia TBC ninian, TBC negativa. Infesaun pulmaun, pulmaun de'it. Saudozu Carlito Martins moris iha Maliana, munisípiu Bobonaro, iha loron 14 fulan Agostu tinan 1971, oan ba dahaat husi maun-alin 12. Durante tinan tolu ho balu nu'udar membru komisáriu CNE, matebian hala'o mós servisu supervizaun eleitorál eleisaun Prezidénsia Repúblika tinan 2022, eleisaun parlamentár tinan 2023, no eleisaun suku iha rai-laran, no mós partisipa iha misaun observasaun eleitorál iha país parseiru CNE nian, iha Konferénsia Órgaun Eleitorál Mundiál nian. Saudozu nomeia husi governu iha tinan 2021, nu'udar komisáriu iha Parlamentu Nasionál, iha loron 16 fulan Agostu tinan 2021, ho mandatu tinan 5, nu'udar komisáriu responsavel ba munisípiu Aileu no Covalima. Saudozu mós nu'udar funsionáriu iha Ministériu Administrasaun Estatál ne'ebé antes ne'e asume mós kargu hanesan adjuntu diretór jerál tinan 2009 to'o 2013. Iha tinan 2013 to'o 2015, sai mós diretór nasionál protokolu no komunikasaun sosiál. Iha tinan 2015 to'o 2021, nu'udar adjuntu diretór jerál Arkivu Nasionál no diretór jerál asuntu koordenasaun munisipál REWA. Saudozu mós hola parte ativu iha organizasaun rezisténsia ba luta ukun rasik an, hanesan Organizasaun Populár Koordenasaun Sentrál, Frente Klandestina, Forsa Repetil no seluk tan. Ikusmai Maromak bolu ona hodi hakotu nia peregrinasaun iha mundu. Iha loron 22 fulan Fevereiru tinan 2025, oras tuku 5 madrugada, iha Hospital Nasionál Guido Valadares Dili, tanba sofre moras, hodi husik hela nia kaben ho oan mane-na'in ida no família tomak, no oras ne'e, saudozu Carlito Martins nia isin-mate haloot ona iha nia rai moris-fatin, munisípiu Bobonaro, iha domingu loron 23 fulan Fevereiru tinan 2025.